Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini kita ketemu lagi nih sama ngonten berikutnya. Sekarang kita ngonten yang sederhana nih, Neng nih. Iya, betul. Iya, kagak kudu ayam, kagak kudu kambing, kagak kudu ikan lain, ikan-ikan basah. Yang penting mah ini nih. Tuh menu andalannya sekarang. Tuh, Apa namanya? Tutut Oh, alias tutut. Monyong. Kalau kita kagak monyong, mau bakalan keluar nih yang di ini di dalam cangkangnya nih. Iya, betul. Tuh, ini terdiri dari apa nih? Terdiri dari cangkang sama dagingnya di dalam. Ini adalah tutut. Dan kita pisah juga ini kuahnya tuh. Ini kuahnya macam-macam nih. Ada jahe, ada kencur, ada lengkoas, ada ketumbar, ya ada Sereh. Sereh, kencur, Iya. Kapol, segala macam nyampur di sini. Bawang, cabai merah, cabai hijau, cabai rawit, keriting, pokoknya sama temu kunci. Ngan temu lawaknya doang belum kagak ada, ini belum kelihatan ya. Temu lawaknya ada temu kunci doangan. Pokoknya terima kasih nih ya yang udah nemenin saya nih. Saya mau Betul. Perkenalkan nih. Ini namanya Neng Salma. Iya, Neng Salma ini dia hobi banget sama yang monyong-monyong katanya. Termasuk ini nih tutut ya. Iya. Nah, nih di sini juga kita makan tutut harus makan nasi. Iya, betul. Iya betul, Mbak. Ini mau kagak salah-salah ya. Biar kenyang. Iya, biar kenyang katanya Betul. gitu. Pokoknya kita terus nih ya kalau para pemirsa buat nontonin ya konten kita nih dari awal sampai akhir ya. Jangan di skip ya. Mudah-mudahan ya senang nih dan terhibur. Dan sebelum kita makan nih, Neng Salma, kita harus baca doa dulu. Yang baca doa. Iya, biar ini apa biar berkah kita Iya. wajib nih. Ya. Ya, baca doa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nyok kita eksekusi ya warga Amin. ini warga YouTuber ya tuh, warga YouTube pokoknya. Yuk, kita Yuk. kuah-kuah dulu nih nasinya dulu kali ya. Sini dulu. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Terserah mau kuahnya dulu, mau itunya monyongnya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nasinya gue udah boleh ngebumbuin. Bumbu apa tuh? Bumbu ini bumbu dapur. Oh, bumbu dapur. Pokoknya enak dah. Jadi kita makan nggak jadi nikmat. Kita kuah-kuah nasinya. Kita makan. Nah ini. Kita coba nih. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan ditutupin. Kalau tutupin pakai hordeng. Mantap banget nih. Bisa kagak nyocroknya? Bisa tuh? Bisa. Ya. Mental. Ya Allah deh. Gua udah ditembak dari ini mental ke sini ya. Pokoknya kita harus bisa mengambil tutut di dalam cangkangnya, harus ekspresinya harus monyong, Neng. Gimana tuh? Gitu harus monyong. Kalau kagak Ya. monyong dia mau bakal keluar. Oh, Iya, kudu monyong. Lalu menutupin. Malu aku. Jangan malu-malu. Saya juga malu-maluin. Mantap banget. Bebek telak. Kayak bebek ya. Yang cerok dah. Rahel lu. Nyobainnya enak banget nih. Bisa. Sebab ini kalau kagak pedas, Apa? ya, yang begini kadang-kadang kita suka kecium gitu aroma Oh. ininya ikan siput nih Masih gitu. amisnya. Ya amisnya gitu. Jadi kita harus usahakan yang pedas. Oh. Lagi juga kan kalau pedas seger gitu. Ya, betul. Wah ilaha illallah sampai kempot ini. Belum keluar-keluar ini. Udah disamper ini sama temennya kagak mau keluar. Ilaha illallah. Tembak lagi nih. Ilah nyocrok ini. Ini banget nih, ini mah kudu diasokan dulu. Diasokin deh, Pen. Ya biarin biar keluar dewek kayak itu, kayak Oh. kelomang. Gampang gampang. Yang ini mah ini yang susah. Rasa rasa mas serehnya ya. Iya. Bebek pelan-pelan. Pelan-pelan ya. Iya. Ya grogi kadang-kadang kalau makan ke cewek mah. Ya biasanya kita ngeblaksak-blaksak bae. Mantap banget nah. Ini pertama kali apa udah sering makan tutut begini? 2 kali. Oh, 2 kali? Baru 2 kali. Dalam seumur hidup? Iya. Kalau saya udah kenyang banget dari dulu, dari bocah. Nggak bakal tahu. Awal-awal mah keselak kan? Keselak nggak? Mm-mm. Makanya kalau bisa pakai jaro, biar kagak Iya. keselak. Jaro apaan? Jaro itu pagar atau sejenis ini. Apa? Pelindung. Ya, Oh. kayak hijab gitu, pelindung. Untuk banget. Susah amat ini. Paranin Be begini nih. Eh, Tutut keluar lah, Tutut keluar gitu. Janganlah. Kalau susah. Kalau susah Apa? Minta bantuan Pak RT. Pak RT, tolong Pak RT gitu. Tutut nih kalau mau keluar. Gitu. Kalau orang bisa dari bawahnya nih, dari ujungnya tuh yang monyong, bisa ditiup gitu. Anggapnya lagi niup balon tiup. Tuh. Ilah, dia sampai monyong, sampai kempot. Ini bingung aki-aki sama nenek-nenek kalau makan begini ya. Buset, udah kagak ada giginya, udah kagak ada. Ngempos di sini nih. Ngempos bae dia mah. Iya, betul. Lah, kita bega ini yang masih ada giginya. Kadang-kadang susah nih, susah mah. Iya. Gampang gampang. Ngasihnya tuh. Iya, susah amat. Maaf. Gurih banget ini mah. Tidak apa melongo baik. Iya nih. Makan sini. Nggak susah. Ini aku kelihatan nggak? Siapa yang coba kuahnya ah? Kuahnya rempah-rempahnya kerasa banget nih. Nih, bismillahirrahmanirrahim. Enak Enak ya? banget, enak banget. Ilah, gurih banget, sampai kembun-bunan. Ya ilah, mantep banget kayak desel. Udah kayak desel nih, dotin nempang. Nunduk bae makannya. Malu. Mau ngapa sih? Orang ada si Dapat doang tuh. Siapa nggak mau bergabung, Dap? Udah. Enak banget. Kagak ada air-air aja nih. Susah banget ini. Apanya? Lu udah nyamuk lagi. Nyamuk. Melunjak waktu nyamuk ya? Ya emang. Kita lagi makan nggak? Pengen kali dia. Pengen kali ya? Iya. Tawarin apa? Nyamuk mau. Oh, ilah ilah. Teman. Coba bang. Ih, Apa tuh yang berobot? Kentut kali ya? Makasih airnya. Oh ini. Ini mantep banget ini hidangan yang sangat ini nikmat ini. Kanan kiri. Iya. Gak apa-apa. Yang penting bersih tangannya. Tuh. Ayo dah kita ini nih, kita kual-kual nasinya. Biar kita kagak lungse. Kalau makan tutut pakai nasi itu enak banget rasanya, nikmat banget. Apalagi di sini Ada apa? Tutut. ada ayam goreng. Iya, Nah. Mantep baru ya. iya betul. Enak banget. Ada ini, Ini tututnya boleh nemu apa boleh beli? Kita ngambil di rawa. Oh, ngambil. Tadi pagi, ya. Kalau ngebeli mah orang keduman. Keduman apa? Kagak kebagian, kalau boleh ngebeli mah Oh. kadang-kadang dikit. Soalnya kita kan sesuaikan sama perut sendiri. Banyak kan? Perut sendiri kadang duitnya pen. Oh. Kagak menentu. Kadang banyak, kadang dikit. Tapi kalau kita ngambil di rawa mah sama mau ngarungin. Ini cuman 10 menit dapat setengah karung. Setengah karung. Banyak juga ya? Banyak. Makanya setengah kita beliin beras tadi duitnya tuh. Pakai nasi, pakai nasi. Kayak begini daging nih pemirsa nih. Tuh, daging tututnya tuh atau ciput. Tuh. Cepet amat tuh nasinya habis. Tuh, iyalah, kita mah pernah ini habis kuli. Jadi madangnya benar-benar ini nikmat jadinya. Ini jahenya. Jahenya juga bisa kita kremus nih. Agak bersih tuh. Ah. Bisa kita buang. Kayak gimana? Oh. Asal udah kremus. Mantap banget. Cabenya. Terus banget ya? Empuk banget. Sebab kita tadi proses penggodokannya gini hampir Berapa? 2 jam. Oh, 2 jam. 2 jam. Kalau ke ibarat jalan kita dari Bogor ke Bandung hampir 2 jam, 3 jaman dah. Udah kayak daging aja jadi 2 jam. Iya, sebab ini sama. Dia kalau prosesnya kurang Mantap. lama, iya kurang ini kagak mantap dia. Jadi nanti alot. Oh. Dan ini juga teksturnya dia masih melekat di cangkangnya, sebab ini cangkangnya dia benar-benar melekat banget tuh, udah kayak lem tuh. Oh. Jadi kalau ini usahain harus lama ngegodoknya. Biar gampang. Susah amat ini. Loh, kita udah banyak banget itu mah baru segitu doang kan itu. Iya, ada yang kopong. Berarti dia udah pindah. Udah kagak diem di sini, udah pindah. Udah beda rumah. Rumah tinggalin. Udah laku, udah dijual. Eh, nyamuk. Iya, no, ada yang nyaingin kita, udah lihat. Kru tegeng. Dia mah kalau kudu nyedot tutut itu udah monyong mulutnya. Ngomong nikmat ini, Neng. Iya, betul. Udah banget. Ini udah kebuka. Itu yang udah kebuka berarti dia Apa? Udah nyoplok dari ini ya, dari cangkangnya. Yang tadi kali ya? Ini manfaatnya banyak, Neng. Apa tuh? Satu, emang bikin perut kita kenyang. Ya, dua. Kedua, ini buat segala macam bentuk penyakit. Ya, apaan aja? Ya, penyakit terutama penyakit kuning. Tahu penyakit kuning? Oh, tahu. Apa kuning? Apa ada mata-matanya juga kuning ya? Bukan, maksudnya penyakit kuning itu penyakit Ada. Itu mah belek. Penyakit kuning itu kalau Apa? bahasa kedokterannya itu penyakit liver. Oh. Atau gangguan hati ya gitu. Oh. Jadi ini salah satunya obatnya. Jadi dari kijing juga bisa, dari tutut bisa, dari layak juga bisa. Sebab ini masih saudaraan dia. Bekicot, kiong Jepang, kiong racun, Terus? sama ini apa sebutnya? Kijing, layak, itu masih satu ini. Oh, masih satu saudara? Ya, masih saudara dia, satu ende, satu ence, itu dia bukan orang lain, bukannya binatang lain itu, masih satu ini. Apa, siput-siputan. Masih satu ini dah dia, satu Satu mak. Satu mak. Satu pohon lah gitu. Kalau kata pohonan mah. Tuh. Dan dia banyak banget nih penyakit ampeg, asma. Pokoknya buat kulit juga bagus. Buat darah tinggi juga bagus nih, apa sebutnya, melancarkan peredaran darah. Jadinya yang hipertensi sama ini mah insya Allah sembuh gitu. Iya. Mantap banget ini. Kayak anuan ya? Apa? Kayak trompetnya tuh yang kayak zaman-zaman dulu. Pet, kopet, kopet. Kalau ketemu perang gitu. Iya. Ya, kepala regunya, kepala sukunya kadang-kadang suka niup trompet Wah, dari iya. anu kerang ya. Ini mah kecil banget. Ini bukannya trompet. Trompet ini mah. Ini yang gede begini mantep banget tuh. Bu. Aduh, bye-bye. Iya. Bye-bye. Cebur. Apa itu? Apaan itu? Nah, ini nih. Ini mudah ditemuin nih, Neng. Apa namanya? Di mana juga ada. Ini namanya belimbing atau belimbing hutan. Kita sih manggil ini belimbing kecil tuh. Oh. Ini rasanya banget banget asem ini. Ini banget banget nih. Jadi kita cocok banget pedes, gurih, timpalan ini asem. Bu, ilah, Buat menetralisirin ini nih rasa anyir. Jadi ini mantap banget. Ini dia masih saudaraan, banyak nih saudaranya. Ada belimbing gede, Belimbing besi, belimbing besi, belimbing Jepang, belimbing alu. Baru pertama kali lagi makan. Ih, udah, itu mah. Apanya yang dimakan? Dagingnya, bukan dagingnya tuh, buahnya tuh. Ini ada buahnya tuh. Ini buahnya nih, tuh. Oh, ini. Iya, cobain. Kalau ini makan kita ekspresinya kita bisa merenyi. Tahu merenyi? Itu mau ketawa. Merenyi. Nih, Ini merenyi. gue lah. Itu merenyi namanya. Iya. Ya ilaha illallah deh. Ini merenyi. Mesem merenyi itu sama, masih satu brebet itu. Dikermus makannya. Kremus. Gini nih. Tuh. Tuh. Daunnya juga enak, pucuknya lihat nih. Ini pucuk banget tuh. Ini bagus nih. Buat kekebalan tubuh kali ya. Tuh, Iya. kalau makan ini kebal katanya. Kebal dari nyamuk. Dorong nasi. Asem banget ya. Ayo, kalau yang manis mah gula, tebu. Terus seruput dah airnya. Mantap banget dah. Ini juga bisa dicocol begini nih. Tuh. Buh. Semua. Apa ini? Buh. Apa lalap? Udah kayak kambing. Ayo mantep dah. Kita kuah-kuah nasinya Terus sama daun belimbing ini nih, belimbing hutan atau belimbing kebon. Belimbing kecil nih. Belimbing mini ini sebenarnya, belimbing mini. Oh. Wow. Semua. Ini udah cocokin dah. Paling pulang dari sini monyong ntar burut. Ya udah monyong sih. Satu dulu. Ini Aduh, susah. apa nikmatnya? Aduh, kakinya kram. Kram. Ya. Lempengin. Kaki papan. Ya blonjorin lu sana noh. Rebahan. Buat tikar sekalian. Ilaha illallah nih. Ngapa macet ini nih? Ada skomo kali ini. Udah dikasih air kayak ini. Udah kasih air dulu ini. Oh. Bebek selek. Tuh kan nyeplos. Apa ini? Ini yang gede nih. Buh, Ini biang ini. Mana kali ya? Emaknya kali. Keumbahnya kali ya. Ilah deh. Yang susah mah susah, yang gampang mah gampang. Oke. Ini nasi udah hampir habis. Iya, betul. Ini juga hampir habis nih tututnya. Sekira kagak habis, kita mohon maaf ya buat para pemirsa ya. Maaf. Biarin yang habisin krut tegek bae ya. Iya. Oke, gini nih caranya nih Neng, biar kita dipromosi sama Neng, coba caranya gimana biar pada kita nih naik gitu ya. Banyak yang nonton, banyak yang subscribe, banyak yang like. Coba informasiin dah buat para pemirsa. Jangan lupa videonya di like, di komen, di subscribe, di bagi-bagiin ke share-share di grup keluarga, grup sekolah, grup-grup yang lain dah. Oke, tuh. Oke, pemirsa udah jelaskan tuh apa kata Neng Salma, katanya suruh di-share, suruh di-like, suruh di-komen, suruh dibagi-bagiin ke keluarga atau grup-grup keluarga, grup sekolah, grup mahasiswa atau grup yang lain dah, pedagang semuanya, pekerja semuanya dah yang ada di seluruh Indonesia pokoknya. Terus nongkrongin kita, terus dukung kita, kita mau ngonten apa berikutnya ke depannya Neng ya. Yuk. Kalau bisa memang yang enak-enak nih kelagiran si Neng kasih nih nanti sama ayam, sama mie, sama spaghetti ya. Ya, spaghetti. Ya, kita spaghetti ya, mudah-mudahan Neng ya, mudah-mudahan nih warga bikin. ini Boleh kagak ya Hah? makan spaghetti? Boleh, boleh nanti. Cuman kita ngejarnya kudu banyak gitu. Kalau kagak banyak mah ntar kru TG kasihan, kagak kebagian dia ntar pada mewek. Oke, buat para pemirsa ya yang pada setia nongkrong kita, terima kasih. Semoga sehat selalu, panjang umur, berkah selamat. Kita mohon undur diri ya, karena ini udah sore Neng ya. Yuk. Kita juga mau madang lagi yang sekiranya mengenyangkan lagi tuh, semacam kayak ikan-ikanan atau apa gitu. Oke, terima kasih banyak. Kita permisi dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyo nyo nyo, merdeka.